Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya si Jack si Kacamata. Nah, di sini saya akan pamerkan unboxing ya. Unboxing apa itu? Sebenarnya nggak penting-penting kali sih. Tapi sangat penting untuk peliharaan saya gitu. Karena kan saya kan hobinya pecinta binatang. Nah, di sini saya membeli 3 pieces cangkang untuk lomang saya yang akan saya letak di karbitan nantinya. Nah, yang pertama yaitu saya buka dulu ya. Tunggu, maaf. Yang pertama saya jelaskan, cangkang ini saya beli dari Shopee, berasal dari Padang, di Padang, Sumatera Barat, dan saya tinggal di Medan, Sumatera Utara, dan baru saja tadi sampai, hanya sekitar 3 hari. Lumayan agak lama sih sebenarnya, tapi ya inilah packingannya. Bagus, packingannya pakai kotak rokok pula, itu kan main. Nah, cangkangnya ini ukurannya saya rasa ukuran L, 3 sampai 4 cm di ujung permukaan cangkangnya. Saya rasa cocok untuk keong saya yang rata-ratanya ada yang ukuran L, S, M gitu, biar nggak suntuk kali di rumah lamanya ya. Dia kan sama kayak kita pengen rumah baru, mudah-mudahan kita punya rumah baru lah ya kan. Nah,